Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lampok je bunyi. Ulang lagi. Hujan, kurang tayang lampu mah. Mau hujan. Sudah hujan lah. Yo, sudah hujan tu. Sudah hujan dalam, Pak. Lah, ulang baliak ya. Semangat ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Wa a'raja minal masjidil aqsa ila sidratil muntaha. Wassalatu wassalamu ala ali sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wal wafa. Alhamdulillah, puji syukur selalu kita aturkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat, nikmat, serta hidayah-Nya. Salawat serta salam selalu kita sampaikan kepada junjungan kita di dunia wal akhirat, pimpinan umat, yakni Khatimil Anbiya, Sayyidil Mursalin, Nabiyil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terlebih dahulu, salam kehormatan kito yang kito muliakan, yaitu guru kito yang sangajo kito datangkan, yaitu Buya Doktorandus Marwandis. Alhamdulillah, lah hadir di hadapan kito nan basamo. Mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan, Amin. dan kelapangan, Amin. panjang umur, ya. Oh, umurnya dah gajah Tuhan. Dan salam kehormatan kepada urang tuo-tuo kito, niniak mamak, penasehat, tokoh masyarakat, IKM, Tampun, dan sataruihnyo yang samo kito hormati, ketua keluarga besar kito IKM Tampun, yaitu Bapak Doktor Desmond. Beliau, kama gini kau? Oh, lah disabuik dokter tadi, ya? Iya. Pasien. Maklum, ya. Darurat, darurat. Ndak ado ketua, wakilnya nah, guys. Dan sarato jajaran wakil ketua dan jajaran pengurus yang samo kito hormati, Ajo Labai sarato pegawai, dan tak lupo salam hormat kito kapado bundo kanduang. Ko lapa mintak makan, auih mintak, eh? Mintak aia. Mintak aia nah. Umumnyo, keluarga besar kito, jamaah yang telah berhadir pado malam kini. Qala Allahu Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Faqala Allahu Ta'ala, "Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa." Sadaqallahul aliyul azim. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, Maha Suci Allah yang telah memperjalankan seorang hamba-Nya pada suatu malam semenjak dari Masjidil Haram di Mekah sampai ke Masjidil Aqsa di Palestina. Yang telah Kami berkahi pada sekelilingnya, agar Kami memperlihatkan tanda-tanda kekuasaan Kami. Sesungguhnya Allah itu Maha Mendengar lagi Maha Melihat. Jemaah hadirin yang dimuliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, malam kini ko manga namo itu? Hah? Mi'raj. Mangaji. Nan kaji itu tadi kan mangaji kan? Kaji apo? Yaitu peringatan Isra dan Mi'raj. Peringatan Isra dan Mi'raj. Tahun dulu, dia ado Mi'raj awak? Lai ndak? Tahun baliak? Lai. Satiok tahun? Lai. Nah. Dalam peringatan ko, awak, acara akbar, artinyo acara yang luar biasa. Kini ko yo luar biaso namonyo. Iyo. Yang luar biasa itu, kito maadokan sakali-sakali, ya, tu luar biasa. Iyo, bialah. Kalau nan luar biaso tu, iyo awak sasakali maadoan. Isra Mi'raj, iyo sasakali. Maulid, iyo sasakali. Eh? Yo. Nikah kawin. Sakali. Hah? Sasakali atau sakali? Ibu ya. Nikah awak bara kali? Luar biaso kan? Malu lah, peh dia. Taklim pengajian, oh, pengajian itu. Pengajian sasakali atau sakali? Sakali. Sakali. Hah? Rutin. Sasakali. Sasakali tapi rutin. Isra dan Mi'raj diadokan sasakali, tapi sakali dalam satahun. Kalau pengajian diadoan sasakali, sakali dalam saminggu. Pengajian luar biaso tu atau biaso? Luar? Luar? Biaso. Kalau luar biaso, rami nah awak. Belum tibo lagi. Kalau luar biaso, rami nah awak. Berarti pengajian biasa aja. Ulang baliak. Pengajian ulang baliak. Pengajian ndak cocok jo ambo. Taklim talabul ilmi, mancari ilmu itu diwajibkan bukan sasakali. Mau ndak pegang dah? Baik. Ndak pegang tu bangih lah ya. Itu luar biaso. Yang ambo sabuik luar biaso, pengajian kito, takliman kito di siko ko, alhamdulillah, tidak terputus. Yo. Yo. Hukum maadokan taklim itu fardu kifayah. Dan mancari ilmu itu hukumnyo fardu, nah, tu. Ulang baliak. Maadokan kegiatan agama di musala kito ko, musala Miftahul Jannah, maadokan itu hukumnyo fardu kifayah. Kalau ndak diadoan di siko doh, dikosongkan, nan badoso sia? Wah. Ketua nan badoso. Awak basamo. Labai nan badoso. Urang tuo nan badoso. Nan badoso sia? Awak basamo. Sia? Nan badoso ungku. Ado ungku nyabuik itu? Lai sanak. Ado nan badoso manyabuik ungku. Ungku ndak badoso doh. Kalau si Hakim e badoso, tapi kalau ungku e, buya e, tu ndak badoso tu doh. Kalau manyabuik ungku badoso tu salah tadi tu, sayo nyabuik tadi, ya. Belum dah. Ungku ndak ado kalau nan takah tu Pulau Mudo. Pulau Mudo tidaknyo. Ungku kalau ndak ado sakik paniang, namo sakik ngilu paniang, ngilu paniang ko baa ko? Lelah mo tu mah. Ah, tu ah, halangan baru. Tapi kalau ndak ado halangan, dia dah. Tiba. Nah, ulang baliak. Nah, panjang-panjang di sinan tu dah hukumnyo fardu kifayah. Nan ka surau ko, pai ka taklim ko hukumnyo fardu. Sia nyabuik fardu kifayah itu? Fardu ain. Apo fardu, eh? Ain. Fardu ain. Arti fardu ain tu kewajibannyo kito surang-surang. Jadi, kesadaran surang, kalau lai ado kesadaran, ibo, ndak baa ambo baco, Pak. Rancak bana ni. Makasih, ya, lanjut. Kalau ado kesadaran, datang. Tapi kalau ndak sadar, ndak tibo dah. Iyo, ndak sadar, baa tibo. Namo ndak sadar? Iya. Nyo kalau kami tukang iak ko, iyo nan baiak bana aja nya. Kalau ketua, ndak pandai takah tu doh. Dan tanggan pakai tu ketua, bangko aja. Kasudahnyo ketua, kalau kasa-kasa mangecek, ketua ko bangkek. Ketua ko bangkek. Satiok diangkek ko, ko baa ko? Baturun, eh. Satiok diangkek tantu baturunan. Ketua pangkek, satiok pangkek turun. Bisa ditanggaan. Jadi jaga kaedah ketua dah ya. Anu, tenang je lah. Sadangkan awak ko, Buya, kalau kageh bana ya. Kalau kageh bana awak mangaji, anak kacek, ustaz tu, ungku tu, tolong ketua, sakali ko kamai, jan diundang jo sudah mulai. Ado tu, pi nak siko doh. Jadi, ambo ndak kageh bana doh. Cuman banyak kageh lu. Ulang baliak. Ambo ndak kageh doh, tapi kageh lunak. Dek karano apo? Dek karano di siko ko adalah ambo manjadi pangka di siko mulo kanduang. Ah, diduduakan bana itu. Duduak, Man. Yo, duduak, cepet, Man. Mulai, ya. Duduak di kasua, Man. Iya, iya, di kasua. Oh, ndak. Nah, lanjut. Ambo di siko ko adalah pangka. Tu mangkonyo ambo tadi protokol MC. Ya. MC tadi nomor nan ka bara ambo diataknyo? Nomor terakhir. Nomor terakhir. Nomor nan kaduo ndak? Iyo, nomor kaduo. Protes. Nan protes apo? Dek karano apo? Kami pendakwah, ya kan? Aturannyo, kalau ambo nan kaduo, bantuak ambo urang jauah bantuak e. Tamu namo e. Bantuak baundang ambo kamari bantuak e. Bantuak baimbau bantuak e. Iyo. Yup. Ambo mambawo alek makan namo e. Kalau seandainyo ndak dibawo alek makan, tantu alek makan doh. Yup. Itu tengah doh. Buya kalau ndak dipangkai dek ambo doh, nyo duduak je nyo. Nyo duduak je nyo, kalau ndak ambo mangkai, ambo mambawo alek makan namo e. Iyo tengah doh. Yup. Ambo santai je, kok ndak lamo-lamo doh. Lamo ke dah? Batambang, oh, tu man rokok bang tu. Lamo nah, ambo kan di keluarga ambo sendiri. Oh, iyo. Oh, tengah tu lah. Ya, kalau saperka kan biar. Oh, tengah tu lah, ya. Maleh lungguak, dia jaleh maleh lungguak tu lah. Mangambang lapiak. Oh, mangambang lapiak, ya. Kalau lah salasai lah lapiak, ambo kambang pun sudah lai. Ya, tengah tu. Kalau aleh lungguak alah tu dah. Eh, ambo tanyo bundo kanduang. Kalau mangambang lapiak, iyo alah namo itu. Alah, Lun. Alun salasai tu, ya. Ah, ambo cocok lo, ba mangko alun salasai lai. Alun masuak ka topik pembicaraan kito pado malam kini. Pado malam kini kito memperingati hari yang sangat bersejarah bagi umat Islam, yaitu peringatan Asra dan Mi'raj. Duo satahun tadi, cie, mau. Alhamdulillah, kito nan di Tambun ko tetap, apo namonyo? Banyak lah macam baso kini tu. Iyo, simpati ado as e bagai. Kartu simpati tu mano tu kartu as? Asra, perjalanan Nabi dari Masjidil Haram di Mekah sampai ke Masjidil Aqsa. Itu disabuik dalam Al-Quran, surah Bani Israil ayat 1 tadi, Bu, ya. Dari Masjidil Haram di Mekah sampai ke Masjidil Aqsa di Palestina. Itu nan dikatokan Asra atau Isra. Nan kaduo, Mi'raj. Arti Mi'raj itu naik. Arti, ya? Naiak. Naiak. Nan bajalan sia? Nabi. Nan naiak sia? Nabi. Nabi. Nan mamparjalankan, nan manaiakan sia? Nabi, sadolah. Allah. Nan manaiakan, yang memperjalankan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan kehendak Rasulullah, adalah kehendak Allah Subhanahu. Nah. Mi'raj naiak dari Masjidil Aqsa taruih ka langik nan partamo sampai ka langik nan katujuah. Setelah langik nan katujuah, langsung Nabi ka mustawa Rahman. Baru sampai di akhir perjalanan itu Rasulullah, yaitu di Hadratil Qudusiah. Nah, lah tamaik tu. Iyo lah tamaik Isra Mi'raj tu. Lah, nah. Lah. Alah tamaik batang e namo itu. Ah, namo e tingga dahan e, tingga rantiang e, daun e. Alai. Buah e. Alai. Buah e. Batangnyo gadang, dahannyo banyak, rantiangnyo sambuah, daunnyo labek. Buah labek lah. Babuah. Ndak babuah. Lai ado guno e? Lai ado guno e? Yo. Badannyo gadang, kapalonyo gadang. Badannyo gadang, kapalonyo gadang. Utaknyo gadang. Ndak gadang e doh, hebat nah. Hebat, oh. Hebat. Tapi, dalam badannyo bahati, bajantuang. Iyo tak ado? Yo. Ado rabu, paru-paru, dan ginjal buah pungguang. Iyo. Yo. Saluruahnyo ado dek awak tu. Ado ndak? Ado. Ado. Kabau badannyo? Gadang. Gadang bakapalo? Gadang. Bautak? Gadang. Lai an, anak gadang-gadang je. Badannyo? Lai. Gadang. Kapalo e? Gadang. Utak e? Lai. Gadang tu ado. Ado. Ati e? Lai. Ado. Jantuang e? Ado. Ado. Paru-paru e? Ado. Ado. Buah pungguang e? Ado. Ado. Yo samo jo awak tu. Samo. Samo. Isi samo. Lai samo jo awak. Hei. Isi lai samo. Isi samo. Lai samo itu gitu ah, urang tuo, urang mudo. Lai, tapi sarupa Sama. Samo jo awak, tapi ndak sarupo. Beda e, sarupa tapi tak samo. Nyo lah tu yo, sabab basabuiknyo sarupa tapi tak samo. Kalau kasarupaan samo makhluk Allah, kito diagiah nyawa, inyo banyawa, awak batubuah, inyo batubuah, inyo bau, awak? Bautak, inyo babanak. Iyo, iyo. Tapi, nan indak samo tu apo tu, Man? Nan indak samo. Pungguang awak kama? Kalau bajalan. Kang, kalau inyo pungguangnyo kama? Ateh. Ha. Dek pungguang ka ateh nyo ndak? Kalau dek awak kadang-kadang ka bulakang pungguang awak. Kadang-kadang Ateh. Ka ateh. Kadang-kadang ka bawah. Ka bawah. Kadang Iyo, Man. Tu beda. Jadi samo jo ka. Tu. Iyo babatang. Yup. Batang e gadang, dahan e banyak, rantiang e sabuah, daun e labek, harus babuah. Kalau Isra dan Mi'raj nan dibaco pado malam kini, babatang, badahan, barantiang, badaun, dan Buah. Babuah tu sampai mati baa lo. Sampai masak. Kalau lah masak, balai. Ha, tu. Buah e nan masak dibawo pulang. Buah ko banyak macam e ndak? Ado nan layu, ado nan mudo, ado nan busuak. Nan banyak macam e? Nan ka dibawo nan ma? Masak. Nan rancak, nan matang, itu nan ka dibawo pulang. Kalau nan layu, nan busuak, campak aja lah lai. Jadi, beko nan dibawo, iyo nan masak. Yo. Yo, kami baduonyo, ha, wakatu bara ko? 2 jam sorang. Ambo 2 jam. Berarti mangambang lapiak ko 2 jam lah, dah? Iyo. Iyo, iyo, lamo lo, mana? Sabuah lapiak ko kalau kumpua 2 sen deh, Pak. Kalau kumpua disapu deh, Pak, itu kato. Kalau Buya, tingga maindiak je pokoknyo lai. Lai jaleh nan maindiak tu. Yo, tingga maiak-maiak je nyo lai. Kalau ndak amuah juo gareh buah tu, diiak takah tu, ah, dia tahu, bia, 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 lai. Ah, maiak tu, ah. Ya kan? Kalau ndak amuah juo gareh buah, dilakak aja tungkek. Lakak je lah, Buya. Ndak, Wak. Walah sudah, Wak. Pokoknyo Buya sasakali kok dilakak je, pokok awak nan dipae, pokok je. Jadi patang itu apo? Ambo sabuikkan patangnyo Asra dan Mi'raj itu, jangan hilang. Subhanallazi, subhanallah, maha suci Allah. Perjalanan Rasulullah itu adalah perjalanan, namo itu, Buya? Vertikal namo itu, nah. Perjalanan vertikal namonyo, hamba dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau mamandang awak sasamo awak, makhluk sesama makhluk, itu adalah hubungan awak samo awak horizontal. Bisa putuih, awak samo awak bisa ndak putuih? Bisa ndak bacarai? Bisa. Tapi jan bacarai lo ndak, ya? Kadang sudah mangaji nyo bacarai. Ndak perlu, sudah mangaji doh, pai bagalek, sagalo macam. Sudah tu tibo rumah nyo bacakak. Pulang balanjo, nyo bapupuah. Eh, mudo kanduang. Bang, kok layu aja ko ya? Suai, buluik patang ko ndak panuah ndak? Yo, panuah. Yo. Ko kini maklum ya. Pondok Ungu na, Paga Depe, seperti tagah ko jo. Jaga jarak lo namonyo. Gapek-gapek je nyo tu kan jaga jarak namonyo kan. Kalau nak jaga jarak tu di lua, eh, bukan doang. Di lua, kalau rumah awak, jaga jarak. Kalau rumah awak jaga jarak juo tu, mudo. Jaga jarak juo. Heboh awak nyo. Ko rumah awak kanduang, eh, budo kanduang. Ko rumah awak ko, kalau rumah awak ko, ko ndak ado jaga jarak doh. Kalau di lua, iyo. Di pasa, di balai, eh, pasa balai semuanya. Bang Man? Di pakan. Iyo, kau nak baru lah. Ko awak-awaknyo, awak badiak kakak. Iyo takah tu? Mamak kamanakan, badunsanak. Di dalam naungan organisasi yang kita cintai, yaitu Ikatan Keluarga Awak Sasamo Awak di Tambun. Iyo tu, mudo-mudo. Ndak buliah putuih doh, yo? Ndak buliah pacah doh, yo? Jangan ka pacah, ratak je ndak buliah doh, yo. Tapi lai ado ratak. Lai, ratak, sudah tu pacah lo, sudah tu ado lo. Nan awak ratak-ratak api. Iyo tu kato? Yo. Indak ratak mambao pacah doh. Kalau ratak galeh, iyo tu. Nyo deh, ratak api. Ndak ratak api doh, ratak tanah deh, ndak iyo dia. Iyo ratak tanah deh. Kalau ratak tanah, kanai aia tamu liak. Iyo batauik baliak. Batauik baru. Batamu liak. Iyo batauik. Iyo. Kalau galeh, kaco, ratak, pacah, lai amuah batauik. Alah. Muncuang awak lai ratak. Lah iyo nah. Iyo pacah urang deh. Muncuang kalau ratak, heboh urang deh. Apolagi muncuang lah pacah. Baseserak sado di, sebab mulutmu adalah harimaumu, kata Sayyidina Umar ibnu Khattab. Kalau inyo kalua dalam muncuang ko, ndak amuah babaliak tu lai. Ndak bisa babaliak kalau ucapan telah terlontar atau telah kalua. Ndak ka babaliak tu lai. Mangko mangango tu. Hah? Mangko mangango tu. Tu nan muncuang tataruang namonyo. Mangko mangango tu, mangecek, ya. Mangango. Kalau mangango, aku ngecek, bilo ngecek dia. Oh. Bilo aku ngecek. Ngecek urang tuo dulu kan itu, Pak. Ayah tu caro undang awak. Mangango ka mangecek. Nana saribu aka, pikia palito, palito ati. Alai. Sambuang je lah, palo. Tu dah takana gua ya. Iyo tu, Man. Itu nan dikatakan fitnah. Fitnah itu yang hebat kalua dari muncuang. Al fitnatu asyaddu minal qatl. Fitnah itu lebih bahaya daripada pembunuhan, kata Allah Subhanahu. Kalau muncuang dah gatak, bah. Tu kamek lai. Iyo tak kato? Senyum eh, kamek, galak eh. Taruih nah, ha. Galak eh. Kamek, kamek satu Allah aja. Aniang eh. Kamek. Tu nah labiah kamek bana. Berang eh. Ayo kamek tu. Nyo berang tapi urang sayang je kayaknyo. Ado lo tu dak? Liek tu tak ado? Itu nan mantiko bungo namo eh. Oh, batua, batua. Jadi sambuang lo. Kalau nan mantiko bungo ko namo eh. Eh, Luang, eh, bunuh kan Luang. Luang lo kacau ambo bangih lo kan ambo bangih. Nan mantiko bungo tu apo? Alun tibo seseorang yang diharapkan tu doh lai. Yo bana urang, awak manunggu e raso datang raso e. Alun tibo tu. Alah tibo e, sanang ati mancaliak e. Mangecek e, mambuahkan hikmah. Yo tu lah tu. Ko dek urang lah mangecek, mangko ka berang lo urang ke. Lah mangecek, banci urang sadolah deh. Kalau dek urang, cak nak mangecek je dak? Ayo mota jo tu. Lah baloyo urang mapawi mancaliak e. Inyo tahu je motanyo. Mantiko bungo tu. Oh, palo ko nyo lalu je deh. Lagi basamo lo je ko. Lagi. Ndak baa namo sabuik bunuh doang, ndak baa ya. Itu fenomena yang terjadi. Jangan itu dikatakan biasa itu. Itu adalah luar biasa. Makanya perjalanan Isra dan Mi'raj itu nan diuraikan hikmah dalam perjalanan Rasulullah. Semenjak dari Isra sampai kepada Mi'raj. Kalau dijabarkan kasado e, diuraikan. Tu saketek-saketek je disabuik awak baduo jo Buya Abah. Eh? Satu perjalanan, satu langkah Rasulullah itu dijabarkan paling kurang itu 1 jam. 1 jam. Itu paling kurang. Perjalanan Rasulullah itu mulai dari Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa itu ado lima langkah. Limo langkah. Dan alam tamsil nan diliek oleh Rasulullah dari perjalanan kaampek dan nan kalimo, dari Baitil Lahmi sampai ka Baitil Maqdis, itu Rasulullah maliek alam tamsil 17. 17 tambah limo bara? Hah? Sampai lo ka langik nan katujuah, tujuah lampih lo. Kalau diuraian satu-satu, tu nan ambo sabuik tadi hanya subhanallah. Maha suci, maha suci Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Rasulullah itu diperjalankan oleh Allah. Ajaib, luar biasa. Ndak bisa dipikirkan dengan akal sehat. Wajib diterimo dengan keyakinan. Kalau dipikir-pikir dek awak sorang, mulai dari Makkah sampai ka Masjid Aqsa itu, bara, Buya, 1.500 kilometer, ya? Aqsa, taruih ka langik nan katujuah. Jangan ka langik nan katujuah, langik nan partamo aja. Langik nan partamo lai bisa terdeteksi oleh manusia sampai saat kini barapo jarak? Nah. Bisa, bulan diagak-agak aja je tu. Antaro bumi dengan bulan. Bayar buya 1 juta bara, ndak pandai lo, ndak turun ambo, ambo ndak astronomi dah. Jarak matoari dengan bumi dikira-kira oleh manusia bisa. Tapi nan langik, bah. Eh? Adakah dalam Al-Quran langik dan bumi? Ado. Khalaqas samawati wal, lillahi ma fis samawati wa ma, as-samawati, al-ardi, itu adalah langit dan bumi. Bulan ado dalam Quran? Ado. Surah Kamar, ya, ya. Suratul Kamar, tu surah bulan. Suratul Matoari ado? Surah Matoari ado? Surah Syamsi namonyo. Surah awak ado? Cubo tanyo, ah. Surah manusia ado namo surah? Ado, Anas dan Al-Insan. Surah jin ado? Surah setan ado lah? Surah jin ado. Iyo toh? Namo surah binatang ado? Ado, banyak. Al-Baqarah, An-Namal, An-Nahl, Al-Ankabut. Iyo toh? Itu adalah nama-nama Hanyo satu ambo sabuikkan, Maha Suci Allah yang telah memperjalankan seorang hambanya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi, pada suatu malam, lailan, pada suatu malam. Pado tanggal 27 Rajab, arie petang Ahad, malamnya Senin. Batangkai malam Sinayan. Kato Nabi, kato Allah Taala, lailan, pado malam hari. Kenapo malam? Eh? Kenapo malam? Umaik ko dulu kalam, babaok kana tarang deh. Iyo. Awak ko dulu kalam. Kalam yo. Kalam itu apo? Gelap. Oh, gelap samonyo, kalam samonyo. Kalau dalam Al-Quran, zulumat. Kata Allah Subhanahu wa Taala, "Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur." Allah mangaluakan kito dari nan kalam ka nan tarang. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur, wal ladzina kafaru awliya'uhumut taghut yukhrijunahum minan nuri ila zulumat. Kalau Allah menghendaki umat dari nan kalam ka nan tarang. Tapi kalau togut, togut itu ya, dalam Suratul Baqarah caliak ya, togut. Wallazina kafaru awliya'uhumut taghut. Orang-orang yang kafir, komandannya adalah togut, setan. Setan itu mangaluakan awak dari nan tarang, mangaluakan awak dari nan tarang ka nan awak lai ado kalam dulu. Lai ado kalam. Lah tarang kini indak? Lah. Alah, kalau lah tibo di nan tarang, baniaik jo baliak ka nan kalam ndak? Ndak. Baniaik jo baliak ka nan kalam. Lah jadi urang siak, ado jo bakandak jadi preman. Ah, lah jadi urang siak, sudah tu jadi preman lo sudah tu. Mantan urang siak apo itu? Ndak mantan doh, urang siak ndak ado mantan, eh. Mantan urang siak. Kalau urang siak mah ado mantan, eh. Mantan preman. Ndak ado, itu dari nan tarang ka nan, kalau mereka itu seperti itu, awak ko gai, kadang-kadang kan ado maleh, kan ndak? Partamo rajin sumbayang, sudah tu? Maleh. Maleh lai. Baa mangko maleh uni ajo solat? Wakatu maleh mah. Ado jawab dia wakatu maleh kan? Nyo ado wakatu maleh dia, sadangkan manggaleh, yo ado maleh eh. Ado amuah eh. Kalau manggaleh, wakatu lai rami, maleh awak? Ndak. Wakatu galeh rami, maleh awak munyian? Ndak. Maleh ka pasa? Ndak, rajin. Kalau langang? Kalau langang, di saat covid kini, Tagaso maleh. Iyo banyak maleh kini. Iyo. Ah, disamuanyo jo galeh sumbayang tu. Sumbayang ado dang maleh, ado amuah. Sadang samo jo manggaleh tu, manggaleh wakatu langang maleh awak deh, wakatu rami. Basamangaik deh, sumbayang tu dah tu lah. Ma bisa disamuan. Nah, salat itu harus wajib bersemangat. Kalau maleh, mohon kepada Allah Subhanahu wa Taala. Allahumma inni a'udzubika minal jubni wal kasal. Ya Allah, ya Tuhan, aku berlindung kepadamu jauh sipaik malas dan pambarek. Jadi, maleh dan barek itu mohon capek kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulai dari ma Rasulullah, dari Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa. Pado suatu malam, setelah itu tu Rasulullah dibawa ka Hijir Ismail. Hijir Ismail itu ado setengah bundar di samping Ka'bah. Itu Hijir Ismail namo itu. Jaleh lo dek awak itu. Di jaleh tu. Alun ka Makkah ge lai, ah, caliak, ado satangah bundar di sampiang Ka'bah itu tu Hijir Ismail. Kalau suduik-suduik Ka'bah tu ado namo e tu. Rukun Yamani, Rukun Iraki, Rukun Syami, namo Rukun Hajar Aswad, rukun tu tonggak sandiang. Iyo tu kah tu? Iyo lo diketahui tu. Kalau pintu Ka'bah tu sampai ka Hajar Aswad, a namo e tu? Al-Multazam namo e tu. Nyo kalau ndak jaleh namo-namo itu, ah. Tibo di sinan engak pengak je nyo. Iyo, mancuang baa. Mancongong, cubo ko mancuang tadi. Bunyi mancuang je bunyi. Lalu lo dia. Masuk lah galeh gua. Setelah tibo Nabi di Hijir Ismail, Nabi ketemu dua orang. Duo urang, nan sorang tuo, nan sorang mudo. Nabi ka ma madoe, ka nan tu, di mambalakang ka nan mudo. Tu Nabi, eh. Kalau dek awak umaik ka ma madoe? Ka nan mudo, ka nan tuo? Hah? Bantu ado nan mudo ni. Ragu-ragu lo nyebuik ko. Bantu. Niang lah bundo kanduang. Ambo anu je nyo ko. Bagarah je nyo ko. Memang betul, kalau Rasulullah memuliakan yang tua dan mengasihi nan ketek, itu hikmah. Man lam yarham shaghirana, wa lam yukrim kabirana, kato Rasulullah. Barang siapa yang memuliakan yang tuaku, barang siapa yang tidak memuliakan yang tuo dan tidak mengasihi nan ketek, kato Nabi, falaisa minni atau falaisa minna, keluar dari umatku, kato Rasulullah. Ah, kato Nabi, ndak umaik den doh, kecek. Harus duo tu, ya? Hah? Harus ado paruncian tu. Harus duo runcian. Ah, tu nak pandai ambo mangecek tu. Nan pantiang dalam parjalanan Rasulullah, wakatu di Hijir Ismail, Nabi batamu Hamzah dan Ja'far. Hamzah itu nan tuo, Ja'far nan ketek. Nabi mamuliakan yang tuo dan mangasihi nan ketek. Iyo tu kato, Nabi manghormati nan tuo dan mangasihi nan mudo. Iko nan disayangnyo, nan mudo je nyo, nan tuo. Kalau dek nan tuo tu nak ka jadi cak lah, iyo dah. Nah, iyo, ya. Kalau dek nan tuo tu, ah, nak kado tu dah. Iyo dek urang tuo ado awak. Eh, iyo dek urang tuo ado awak. Yo. Dek urang tuo jadi awak. Yo. Jadi urang awak ko, dek siapo? Tuo. Dek urang tuo. Cubo tidak dimuliakan. Baco, eh. Nan kaduo, hikmah. Namonyo awak wajib manghadap ka akhirat, mambulakang ka dunia. Umat Muhammad yang banyak madok ka dunia, mambulakang ka akhirat. Ndak umat Nabi tu doh, kaluar dari umat Rasulullah. Mati lah. Madana. Bangih ka bawah. Jan suruah jo mangaji kami lai. Sudah gayo ko, dah ukur lai. Sapakai nama sado, eh? Ya. Bak mangko takah tu ambo sabuik, "Watawasau bil marhamah" dalam Al-Quran. Ambo barwasiat di atas, di tengah-tengah keluarga sendiri, kata Allah dalam Al-Quran. Ambo ndak urang asing. Iyo. Yo. WNI. WNK sia. Apo? WNK, yo. Oh, yo, kalau sabuik ma capek, ambo, anu, tapalu ambo deh. Kaluar daripado umat ko tu Rasulullah. Bahayo kan? Iyo. Takuik awak kaluar daripado umat Nabi, kito tidak diakui oleh Rasulullah sabagai umatnyo. Sangaik ditakuti. Indak ka dapek baun sarugo. Baun sarugo ndak dapek, jangan ka masuak baun dia ndak dapek. Kalau beliau telah mencap kito selaku bukan umatnyo beliau. Iyo takuik? Yo. Kalau awak ndak diakui jadi Nabi umaik do lai, tantu tu nan lah ndak diakui awak ambo ndak. Iyo nah, ha? Ndak diakuinyo awak ambo lai, ya? Iyo. Kato Rasulullah, ya, ado dalam hadis mau caliak, "Man lam yarda alal qada'i, man lam yasbir alal bala'i, man lam yaskur ala ni'ma'i, fal yakhruj ala sama'i wal ardi, fal yastamis rabban siwa'i." Kato Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Barang siapo yang tidak rida di atas ketentuan-Ku," kata Allah, "dan tidak sabar di atas cobaan-Ku, dan tidak syukur akan nikmat-Ku, silakan kalua dari langit dan bumi. Silakan kalua dari bumi ko," kato Tuhan. Naiak ka ateh langik. Indak lo buliah dek Tuhan dah. "Fal yakhruj ala sama'i wal ard." Oh, lah sudah. Silakan kalua dari bumi. Tabang awak ka langik, ndak buliah dek Tuhan. Kama awak lai? Baa mangko ndak buliah oleh Allah? Bumi siapo nan punyo? Allah. Langik siapa yang miliki? Allah. Awak sia nan punyo? Allah. Alah, padiah bana tu mah. Kalau lah agak tu, anu, anu lai. Salah. Ah, iyo. Kalau dak diakui seperti itu, "Fal yastamis rabban siwa'i," silakan cari Tuhan selain Aku, kata Allah. Barek ndak? Ndak barek tu. Silakan keluar dari umatku. Cari Tuhan selain Aku, kata Allah Subhanahu. Awak je ndak diakuinyo dek angek, dan anak ndak gamak awak deh. Ngapo dah ni? Ndak diakuinyo dek angek awak anak, eh. Kalau mamak ndak diakuinyo, kamanakan eh, Pak? Kiro, Pak, dah. Ndak masalah deh, ya. Ndak bara. Ndak bara. Dek karano lah babini tantu yo. Siapa? Haji pun dah bujangan. Sia dah bujangan siko ko. Oh, mamak kini kan kurang sorang lo kecek. Ndak tantu dah bawa kurang sorang tu dah. Ba mangko agak tu kecek. Nyo lah rumah. Kalau urang bujang dah tak lo deh tu dah. Beko dari rumahnyo deh mamak dan cek. Kini ndak ado tu deh. Tapi mamak tetap dihargai tu nan tuo. Iyo toh? Kalau ndak diakuinyo dek mamak, ndak diakuinyo urang tuo, ndak diakuinyo awak dek guru, apolagi Masya Allah. Kalau urang biaso-biaso sajo die, mako urang itu adalah bukan hamba Allah dan umat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Setelah itu Nabi siap dibedah. Jadi Nabi mengalami pembedahan atau pengoperasian yang menjadi dokter, Ado lo dokter ya, namonyo badah, tantu ado dokter ya. Kabayang dokter Desmond deh, ketua awak. Tentara tipo ya. Nah, tu sudah mambadah lo dokter awak tu. Ndak biar. Iyo. Mambadah je karajo ini. Nah, iyo, ketua awak. Iyo. Ini ndak ado tadanga ko doh. Dicibo lo awak dibadah dek, bah. Dicibo lo awak dibadah dokter, bah. Oh, tapi inyo spesialis anu tu. Oh, dibadah-badah aja awak ko, ko awak nak manganduang je dah. Iyo, urang nak manganduang aja. Nabi dibadah oleh Jibril semenjak dari hulkum, lihia sampai ka bawah pusek. Panjang ndak? Panjang kan? Lihia dibedah sampai ka dado, dikaluan hati Rasulullah, taruih ka pauik, dibarasiahan pauik. Takah tu Jibril mambadah Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Baa mangko Nabi Muhammad dibedah oleh Jibril? Dek karano Nabi Muhammad itu adalah ikutan umat. Iyo takah tu? Inyo adalah panglima. Inyo adalah imam. Kalau imam ko barasiah. Iyo. Kalau imam ko barasiah. Ndak sumbarang imam je doh. Ko manjadi imam tu badowo-dowo tu. Iyo takah tu kan? Iyo. Imam itu adalah bersih. Luar dalam, zahir dan batin. Zahirnyo jasadiah, batinnyo adalah nan di dalam. Ati barasiah. Iyo takah tu? Yo. Awak iyo imam ko? Yo. Hui. Yo. Awak laki-laki ko imam? Yo. Imam dek sia? Keluarga. Imam dek keluarga. Nah, iyo takah tu? Yo. Iyo. Awak ayah urang ko, ah? Ayah urang, yo. Ko ayah urang ko? Yo barasiah ayah urang ko? Yo. Yo. Kalau ayah urang ko ndak barasiah, anak e ba? Kalau ayah e tempang, anak e timpuik. Eh, lalah ya. Kalau ayah e maliang, anak bacilok. Anak bacilok. Kalau ayah e bampok, anak bajudi. Judi. Anak bajudi. Gambler. Inyo takah tu je. Imam Allah namo itu. Imam kama? Thaghut imam e. Thaghut tu setan. Imam apo, weh? Kito imam, mambaok kaluarga kito dari nan kalam ka nan tarang, dari nan kalam ka nan tarang. Nan ma nan kalam itu? Nan kalam itu perbuatan yang mungkar, yang maksiat. Dicegah itu. Tibo golek di nan alta. Iyo samo ka sarugo awak sado e. Yo. Nabi jo imam kito ya. Awak ko sado e. Iyo. Rasulullah dibedah imam oleh umat. Akuangan dibarasiahan. Sungguahpun kawek nan dibantuak ikan lauik nan ka diadang. Nabi nan disabuik sabananyo kalakuan-kalakuan umat itu. Iyo, iyo paralu dibarasiahan. Iyo lapang akuangan ko. Yo. Iyo, nan gadang masuak nah. Nan gadang masuak. Nan ketek? Masuak. Nan kareh? Masuak. Nan lunak? Masuak. Nan paik? Masuak. Nan manih? Masuak. Angker? Batu? Masuak. Simin? Masuak. Masuak juo. Abu. Gedung? Masuak. Jambatan? Masuak. Laweh masuak, laweh nan lapang akuang ko. Itu yang dibersihkan, hulkum. Masya Allah. Sampai ka dado, dado awak dibarasiahan, hati yang sangaik manantukan bana saluruh tubuah. Kato Rasulullah, "Al-qalbu amirul jasad." Hati itu adalah rajanya sekalian tubuh. Kalau hati kotor, tubuah kotor. Kalau hati belong, nan tubuah awak ko belong. Baliang, baliang mano? Baliang maikuik ka hati sado e. Benar, Bu? Batua? Salah, ndak batua doh. Batua, ya? Tu, hati. Taruih ka pauik. Ka pauik ko, ko iyo barasiahan. Mambarasiahan pauik baco, weh. Yang masuk wajib, yang manyisihkan agama Allah, aturan Allah, yang halal dengan yang haram, yang sah dengan yang batal. Yang halal yang masuk, yang haram disingkirkan. Tu ka masuak kamai. Kalau ado masuak yang haram kamai, wajib awak mancaha. Eh, nduak, lai ado masuak nan haram kamai ka? Eh, bapak-bapak, awak-awak lo lai. Lai ado masuak nan haram kamai? Lai ado? Puji awak je. Iyo, ka basuo, bah? Ka basuo ndak? Ah, bacahalah dulu. Murah dia bakagilan deh. Bacaha tu maksudnyo bersihkan dari kekotoran. Nama itu? Daripado maksiat. Masya Allah. Tu hikmahnyo. Setelah itu ditutup Rasulullah dadonyo dengan isyarat oleh Jibril mambacokan kalimat tauhid, "La ilaha," mambadah dan manutuik. Hati dibarasiahan, masuakan ka dalam, ditutup dado Rasulullah. Siap Nabi diberangkatkan dalam rangka Isra dan Mi'raj. Alhamdulillah, lapiak lah laweh takambang di ambo untuk melanjutkan perjalanan Rasulullah atau hikmahnyo nan dibaco oleh guru-guru kito, wajib kito perhatikan dan wajib kito bawa pulang. Iyo tak, doh? Nah, lebih dan kurang, panjang dan lebar, ambo minta rida sarato maaf, tangkai jo taluna, ribuan maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.